أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. Таханла вай цхьацца хаттаршка жоьпаш дала лерина ду вай. Гуттара а вай кегийрхой хуьлу хаттарш деш. ТӀаккха йо-йо и хаттара жоп доцуш дисчи, йо-йо а яздо. ТӀаккха бегӀал а ца хетий, иштта хӀара жоьпаш дала амал леха безаш хуьлу. Вайн ма-хаъара, жималла хӀумма хууш дац жималлехь. Жималлехь гӀалаташ дукха до. Уьш даза цхьа а вац, со-со а ву уьш дуккха а дина жималлехь, масала. Жималла, байтамалла а олуш, назма а ю вай хьалхе дина вай дайша аьлла. Дохковалар боху ду, байтамалла боху. Иштта цу тӀера вай хӀокху кегийчарна вай дуьйцуш ца хилчи, кхарна хоийла яц, дика а, вон а, къастам бан, терза а, кхетам самаболийла яц. Вай олу хьалха дика дара вай. Дара, вай хьалха дика дара, баккхий нах вай болу дела. Вай терго еш, хӀора дийнахь доьлхуш, дохуш, бен дацаш, шен вуй ваций ца бохуш, къаьста а ца веш. Вай терго еш, баккхий нах дийна бара. Тахана хан дӀайевлла нехан шаьш баккхий хилли а ца хууш. Хан дӀайевлларш бу тахана ала мегар долуш. Суна бехке ма лара, иштта ца аьлча дона, билгал ца долу иза. 60 шо кхаьчна стаг хуьлу, 20 шо кхаьчна санна баллаг, гол тӀе хьаькхна, баллаг санна къага а къегина олу-кх вай. Шен духар, шен кеп, шен дахар, ша доьӀу са, шен къамел хьаэца дезаш воккхалле шен декхар ма ду, хаза нехан санна доккху. Далла гергахь. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала къематдийнахь барт хаттар кхаа декъе декъна аьлла. Хьалхара дакъа жималла хоттур ю цуьнгахь, хӀун Ӏамош кхиийра ахь аьлла. ШолгӀа дакъа хоттур ду цуьнга аьлла, и уггара луьрниг хир ду аьлла, кхозлагӀа, шолгӀа дакъа. Ша хьайна гӀора а делча, ницкъ белча, кхетам са а ваьккхича, дегӀ чӀагӀдича, хьекъалехь са а ваьккхича, хӀокху шен динна хӀун пайда бира ахь, нахана юкъахь хӀун дика дӀаделира ахь? ХӀун Ӏамош кхиийра ахь хьайн жималла, иштта декъна кхозлагӀа дерг? Хьайна зеделларш дуьнен чу хьо вехаш дуккха а хаарш дара хьан. Цунах хӀун пайда белира ахьа, кегийрхой кхетош, кхиош аьлла. И декхар хаа а хууш вай дайша чӀогӀа лардина иза, и лардан гӀертачарах ду вай Дала мукъалахь. Амма и бен ца хеташ дона, шаьш баккхий хилли а ца хууш болу дуккха а вай хан дӀаяхана нах, баккхий хилларш, хилар бахьана ду, дерриге а вай гӀалаташ кегийчаьргара, зударшкара оьгуш долу. ТӀаккха царна мичара хуур ду вай кегийчарна дуьйцуш ца хилча? ХӀора дийнахь, хӀораммо а дийца дезаш ду-кх хӀорш. Дийнахь, буьйсанна кегийрхой, вайн дика хила лаахь, эхартан вайн цаьргара берт дала лаахь, вай делчи а вайн дика кхочур долуш ма ду вай дика йисина тӀаьхье. Вай делчи а цаьргара дика кхочур долуш, Дала мукъалахь вай царах дойла. ТӀаккха ахь тӀаьхье кхиаре терра бен хир дац и беркат. ТӀаьхьена дика кхиор. ТӀаккха бусалба дин иза Дала боху массара а вайн хьадуьйцуш ду Ӏеламчу наха. Со деш стаг ву бохуш, цхьа хӀума хаьа бохуш ца дуьйцу, делахь кегийчара хеттарна, айса царна сагатдарна, сайна хуург царна дӀаделча зене хир дац аьлла дог тешна, тӀелаьцна ду вай хӀара. Царна сагатдарна. ТӀаккха вай царна дӀалуш дерг кӀезиг ду, ахь дика дийца, ахь дика дахьар ду, вон дийца, ахь вон дахьар ду, олура вай баккхийчара. Иштта цу тӀера хьан ду вай олуш дерг, лерринарг нийят долуш, Дала мукъалахь, Дела шен дуьхьа, вай къам оьздангалла, доьналлица, кхетамца лакхара хила лууш. Кхане кегийчаьргахь ю, цара дӀакхехьаре терра бен вай тӀаьхье хир яц. Вай Ӏамабаре терра бен царна шайн тӀаьхьенаш Ӏамо хуур дац. И цу сагатдарехь. И вай декхар ду, Дала вайна тӀедиллина долуш ду, вай хьалха дийцина Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис чохь къеггина билгалдаьккхина ду иза. Оцу кхаа декъехь. Вай хӀун декхар ду, вай да хӀун хӀоттур ду? ТӀаккха вай къоман гӀиллакх, Ӏадат, оьздангалла, уьш дерриге а оцу Дала а, пайхамара а вайна хьаделлачух ду. ТӀаккха вайна иза дешна олу, вайна аят ду-кх вай массарна хууш, ша шу кхоьллина ма дац шена Ӏибадат дайтий бен, шух диканиг шех чӀогӀа кхоьруш верг ву аьлла. И Ӏибадат дайта аьлча, моьтту цхьаволчунна гуттар а ламаз тӀехь а, Къуръан чохь валлар ду. Дац дера, Ӏибадат дерриге дахар ду. Ахь яа хӀума яар Ӏибадат ду, ахь бисмилла а даьккхина, бакъ а куьг йиъчахьана. Ахь адамца гӀиллакх, ларам лелор Ӏибадат ду. Хьо оьздангалла, тешаме хилар Ӏибадат ду. ТӀаккха иштта Дала доссийна ма ду вайна вовшийн вай дика хилийта. Шен дин, шена даг цӀена муьтӀахь хилийта, вовшийн вай дика а хилийта. Иштта оцу тӀехь хӀоттийна ду вай къоман гӀиллакх, Ӏадат, вай хьалха дӀабаханчу хьекъале, беркате а хилла болчу дайша, оьзда а хилла болчу. ХӀинца хьаэцчи гӀиллакх, жима доцца-доцца эр ду вай царах. Элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, къемат дийнахь и ши пӀелг балийна-кх цо, и ши пӀелг санна шена юххехь хир ву гӀиллакх долуш верг. Вай дайша олуш вайн массарна хезаш ду, ялсамани чуьра ара а даьлла, гӀиллакх шен долуш верг, и шен гӀиллакх эцна шен царна цо ялсамани чу вуьгур ву аьлла. ТӀаккха тхох диканиг мила ву дийцахьа, я РасулуллахӀ, аьлла шега хаьттича, Ӏалайхиссалату вассалам, Элчано аьлла, шух хаза гӀиллакх дерг ву шух диканиг аьлла. Иштта лакхе йолуш ду гӀиллакх. ГӀиллакх вай маттахь аьлчи, хьайна гӀело еш лакхавалар ду иза. ГӀийла лакхе. ГӀелонца лакхавалар. ГӀийлачух къахетар. Лакхавалар хӀун ду, ларамца бохург ду иза. Сий-пусар хиларца, хьо нехан гӀуллакхе хьажарца. Къа я мел бохург санна дош ду гӀиллакх. Хьан къамел я къа дош ву, я мел боккхуш ву. Иштта шен догӀанаш чохь долуш мотт бу хӀара, шен даш чохь шена жоп долуш. Меттахь дуккха дийцина вай. Доккха хьикмат долуш, хаза кӀорга мотт бу вайн Дала белларг, алхьамдулиллахӀ, дерриге а кху чохь долуш. ХӀара гӀелбелчи вай кхетам гӀелло, вай гӀиллакх гӀелло, хӀара хьалабаьлчи кхунна кхетам хьалаболу вай Дала мукъ лахь. ГӀиллакх. Оьздангалла хӀун ду тӀаккха? Оьздангалла уггар хьалха хьо Далла гуш вуй хаар. Нах ган а гуш, нахана юкъахь ахь ца дендерг хьо воцуш ца дар. Айхьа хьайна хьалха ларам хилар. И оьздангалла, хьо Далла гуш вуй хаар. Оьздангалла ю цӀена вахар, адамийн тешаме хилар. ТӀаккха олуш долу дош цӀена хилар, цӀаналлица доьзна ю оьздангалла. ТӀаккха вай гӀиллакхаш дуьйцуш ду-кх вай хӀинца, баххаш жим-жим. Собар вай маттахь салмат бохург ду, и салмат. Делахь собар дош хьалхадаьлла Ӏарбой. И тӀаккха Дала аят доссийна, даздина ду: «إن الله مع الصابرين», аьлла, собар долуш верг шех хоттавелла ву аьлла Дала. Цул деза хӀун ду? ТӀаккха халонгахь собар оьшу, хьал таделчи собар оьшу, ийманах ца воха. Массо а меттехь оьшуш дерг ду иза, собар къонахчун бӀогӀам бу аьлла ду вай дайша. ТӀаккха эхь ду вай, эхь, бехк. Эхь аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ийманах дакъа ду аьлла. Цхьана меттехь боху цхьаболчу Ӏилманаха деанарг, и ийман ах ду аьлла меттиг еана. Иштта деза ду эхь, эхь хилар. И эхьан таж мехкарий, зударий таж, цуьнан корта бу и эхь. Амма боьрша нахехь хила ца деза бохург дац, цаьргахь алсам ду иза зударшкахь, йоӀашкахь, хуьлуш мехкаршкахь. Эхь долу мехкарий оьзда кӀентий олуш ду-кх вай. Эхь, бехк ду. ТӀаккха иштта къинхетам. Иза а юха шадерг Дела дин чуьра Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьахьехначунах хӀоттийна ду вай гӀиллакх, Ӏадат. И боккха къинхетам бу иза. Дахар хьан хӀоттийна, къоман дахар долуш, дуьнен чохь адаманна а, Ӏаламанна а хьо тешаме волуш, дика волуш, Далла муьтӀахь а волуш, хьуна ялсамане ваха Ӏадат царна хӀоттийна гӀиллакх, оьздангалла ю вай къоман. Цул доккха хӀума дац вай и лардича. Цул боккха эшам бац вай и лардеш доцуш, вай дохош хилча, тӀе когаш бетташ хилча. ТӀаккха иштта и къинхетам, пайхамар хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо къинхетам наха беш велахь, Дала къинхетам дина, къинхетам бийр бу хьох, къинхетам хьох бацахь, Дала хьох бийр бац къинхетам аьлла, иштта маьӀнехь долу Элчано доссийна дош ду вайн, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла. Аса къинхетамца бу-кх ларам. Вовшийн ларам хиларца вай марзо са а йолу. Вай вовшийн лоруш ца хилчий, хӀун аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шу ийман кхочуш хир ма дац шу вовшийн деззалц, аша ларралц. Бохург ду-кх иза. Шу вовшийн дезаш, лоруш хир ма дац шайна дезарг, шайн вежаршна, йижаршна деззалц. Оцу тӀе цӀано ю ерриге а. Уьш вайна ца девзаш хӀумаш дац, вайн хийра хӀумаш дац, вайн синкхетаме бӀогӀий ду уьш, вайн гӀиллакх-Ӏадате бахаш ду уьш. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха иштта тешам, тешамца дерг, тешамца ду стеган сий, цуьнца болу ларам. Нагахь санна хьо тешаме вацахь, тӀаккха Дала лардойла оцу стагах, хьуна зуламе стаг хуьлуш ву иза. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу мунафикъ нахах дийцина цхьана сифат ду, тешам ца хилар, дош ца лардар. Дош лардар иштта деза лерина ду вай, даш тӀе тевжина тӀом бина вай, даш тӀе тевжина маслаӀат дина вай, даьхни делла вай, бахам белла вай, дош чӀогӀа коьртехь лаьттина ду вай къоман. Оцу дешан стаге, даше хьаьжжина цуьнан сий ду, цуьнан мах бу олуш. Иштта уьш вай бахаш ду уьш. Дош дала ца деза, ша лардийр дацахь. Стагана юьхьал дӀа а хӀоьттина, цунна тахана томан хӀума ала ца деза, кхана шен аьтту хир бацахь, ахь бехк ма бира, бехке ма лара сан, хӀара сан дан аьтту бац хьуна, со валур вац хьуна аьлла, дӀаала дезаш ду, и ду тешам хилар. И ду къонахчун дош. Ца далочохь далур дац алар. Далур доцуш тешаман хаза дош алар, и тешам бехк бу. ТӀаккха хьан дош лардеш ца хуьлу хьо, мунафикъ хилар сифатах цхьаъ тӀедужу хьуна тӀаккха, Дала вай цунах лардойла. Уьш ду вай хазна, вай баххаш, вай бӀогӀий. ТӀаккха вайн дуьненахь толам болуш, вовшийн вай барт болуш, вайн ялсамане кевнаш доьлла, тӀегӀанаш, некъаш ду уьш, Дала мукъ лахь. ТӀаккха иштта тахана уьш ца лардеш вайн кхетта цамгарш ю. Царна дуьхьал дерг, уьш дохош дерш, Дала, пайхамара, вай гӀиллакхо ца боху дохош дерш хӀун ю? ХьагӀ ю, гамо ю. ХьагӀ хӀун ю? Цунна шен бух бу, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьогӀо стеган дика мел болу болх, Ӏамал ягайо цо цӀаро дечигах хен санна аьлла, цхьана меттехь. Кхечу меттехь аьлла, хьогӀо ирса чу уьро месех цӀанбеш болу корта санна, цӀена ийманах дӀацӀанвеш ву стаг аьлла, хьагӀо. ТӀаккха хьагӀ вайн юкъахь тахана юкъа еана иза, ара чу еана цамгар ю вайна иза. Цунах хьавала веза, довла дезаш ду вай цунах. Цхьа оьгӀазалла а хуьлий, цхьа хӀума ца товий а кхоллало хьагӀ. ШайтӀан гураш ду уьш, вай цунах лардала деза. Шен цхьаьнга ца безам буй те, цхьаьнга долуш долу дика шега ца лалой те, я цхьанна дагӀа рицкъ сов ваьлча шега ца лалой те аьлла, ойла е еза стаг. Ца лалуш ца дезаш велахь, шегахь хьагӀ юьйха а деза, цунах дӀацӀанвала веза. ТӀаккха гӀала ца волуш цхьа а вац, амма дӀацӀанвала веза царах. Нис ца динарг ду аьлла вай дайша гӀалат, хьо дохковаьлларг Дела гечдеш ву. И гамо юй те сан кхоллаелла аьлла. ТӀаккха хьагӀ, гамо, Дала ларвойла цунах, иза вон цамгар ю, къам хӀаллакдеш волу цамгар ю, цуьнан марзо, цуьнан цхьа аьлла, цуьнан ницкъ бохош, цуьнан ийман дӀадоккхуш дерг ю иза. И шегахь дуй хьажа веза, ца безам, гамо кхоллаеллий те сан, суна дина хӀума а доцуш стагца аьлла. ТӀаккха и шегахь хилча хьуна, астагӀфируллахӀ аьлла, хаза дохковала веза. Дийнахь бӀозза астагӀфируллахӀ ва атубу илайхӀи, Делаца ийман дуьллуш, дохковолуш, тоба деш боху маьӀна ду-кх иза. ТӀаккха Дела гӀо деш ву, гечдеш ву вай дохкодевллачарна. ТӀаккха хӀинца яьржина кхин цхьа юха цамгарехь хӀун ю? Боьрша нах, тахана зударш хуьлура олура, хӀинца боьрша нах вай тӀаьхьаш лер. Вай гӀийбат, мотт-эладита ду-кх иза. ТӀаккха гӀийбаташ лелош, мотт-эладита лелош волу стаг, Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ла ядхулул джанната наммам». И гӀийбат, мотт-эладита лелош волу стаг ялсамане чу гӀур вац аьлла. ХӀунда аьлча доккха зулам ду и цо деш дерг адамийн юкъе, цхьа аьлла марзо йохош ду цо тӀаккха. Адамах тешам дӀабоккху цо. ХӀинца суна дагадогӀуш долу хӀума генара дац, гӀийбат деш, тӀаьхьаш ле цхьаъ волавелча, дӀавала ма дийца, цхьа ватана, тхуна юкъахь ма дийцалахь олу юкъара дӀавоккхар. ХӀунда аьлча гӀийбат деш волуш, цунна дуьхьало ца йинчарна Дала мунепакъаш ду аьлла, къастийна меттиг ю Къуръан чохь. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабашна луьйчу хенахь цхьа нах. Цхьаъ царна юкъахь хьалагӀаьттина дӀа а вахана, царна дуьхьал ваьлла хилар вайна девзаш Къуръан чохь дийцар ду Дала. Цундела хьо ладугӀуш велахь, цунна дакъа лоцу ахь. Хьан дика ойла йолу ойла а вочу вон дийр дуьйцу цхьаммо, хьо стагах вуха вогӀу ойла йохайо хьан. Дукхахьолахь и цунна луьйш верг, ша луьйшучул а дона, тоьлуш караво хьуна. Иштта тӀаккха и цамгарш, саьхьаралла кху дуьненна тӀеверзар. ХӀара дуьне дона вай Ӏехош ду, кху дуьненна шайтӀа ду вайна ма хаъара, кхунна саьхьараллица кхунна тӀаьхьаваьлларг дакъаза волуш ву, цо Дела вицвеш ву, гӀиллакх, оьздангалла, адамца болу ларам, къинхетам дӀабоккхуш бу цо, оцу саьхьаралло. Цуьнан чаккхе а яц, цунах вузуш ву а вац мел дукха хилча а дуьненан хӀумано. Дала вай цунах лардойла, шен ойла еза хӀора стага. Ша гулдина даьхни шен чохь дӀа а хьожуш, делахь хӀара хӀума суна эццара яьлла, хӀара хӀума суна эццара даьлла, и рицкъ эццара даьлла аьлла, ойла еза стага. Сан мичара жоп хир дуй те сан Далла дала кхунах цӀена аьлла. Нагахь санна цӀена дацахь, нисвала веза иза а, тӀаккха Дела гечдеш ву вай ма-аллара. КегийнаршӀ ларбан дуьйцу вай хӀара. Вайн юкъахь вай диканаш а ду, вонаш а ду даьржина, шен агӀо ца йийцича, вай терза къаьстир дац вайна. Дика ца хилча, вон къаьстир дац, вон ца хилча, дика къаьстир дац аьлла ду. Цу тӀера дуьйцу вай. ТӀаккха цунах шен агӀо йолуш ю, цхьа масал дало лаьа суна иштта сайгара тӀетоьхна. Ала дашна, аьлхий, урсий ирдеш, и шиъ тӀе а даьхчи, суйнаш туху цара. Аьлха яало, урс ирлуш дона, цунах суйнаш детташ. ТӀаккха и вовшийн кхетта даьлча, шера дӀадоьду и шиъ. Иштта ду адам юкъаметтиг. Керла кхолламелла доьзал зудчунна, хӀусамненан, хӀусамден юкъаметтиг иштта хуьлуш ю. Цкъа суйнаш туху. Эццахь собар де, сихвала веза вовшийн довззалц. Цхьа харш даллалц цу аьлханна, ирделла шен дона, суй вахьа биллалц цу уьрсо санна дона зудчо. Амма вовшийн марзо довзаре, тӀетӀаьхьаре тербия адам а, хӀусам а, церан марзо хуьлуш яц. Вовшийн хьакхадаларе тербия. Эццахь вовшийн ларам хилчахьана собар хир ду, собар хилчахьана Дела юкъара ву Дала мукъалахь. Иштта оцу тӀе доьгӀна дара вай жима билгалдоккхуш ала леринарш. Гергарло ду-кх и дерриге адам тӀетӀадахар а, вовшахкхетар. Гергарло хӀиттинарг Дала шех хӀоьттина ву аьлла, гергарло хединарг Дала шех хедар ву аьлла ду вайна хьадис, вай ма-дийццара, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадийцина. Гергарло чӀогӀа деза ду. Дала Къуръан чохь леха а лоьхуш де боху бусалба нахе вовшийн гергарлонаш леладе, хӀунда аьлча гергарлонаша вай чучча дохуьйту, вай марзо са а йоккху, тӀаккха и Далла дукха дезарг ду, иза а ду даккхийчех Ӏибадат. Иштта вовшах тӀедахаре терра, марзо эцаре терра, цхьаннах рицкъе кхеташ, цхьаннах рицкъ кхеттачохь ламаз цхьаьна деш, адам эццахь бен марзо хӀотталуш яц. Вовшех кхетар дика нислуш дац, иштта а бен. Вовшех вахховшарций бен оьгӀазалла хилча, дӀайолу адам вовшех вахховшучу. Беркат юучунца ду олу-кх вай. ТӀедахарца, гергарлоца уьйраш царна детта ду. Дала тӀаьхье вай беркате йойла, вониг вайх дӀа а доккхийла, диканиг хьаэца вайна иман, собар, доьналла а лойла Дала. Диканиг хьаоьцуш вочех, юхадевллачех дойла вай. ТӀаккха марша Ӏойла шу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.